Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di video saya, channel Bambu Larangan. Ya, di video kali ini saya akan berbagi trik cara menangkis dan menyerang lawan. Ya, contoh ya, tolong diperhatikan saudara. Ya, pukul langsung. Ya, yang pertama tolong diperhatikan secara pelannya, pukul. Ya, ini masuk nih. Pukul. Nih, perhatikan tuh. Ya. Secara cepatnya, pukul. Tuh. Ya. Nah, ini bisa, ini enak banget. Nih. Tuh, ini bisa. Oke. Tolong diperhatikan ini secara lambatnya, ya. Diperhatikan secara lambat ini, ya. Pukul. Nih, masuk. Ini kita pegang dulu ya. Kita pegang dulu, kita makan ya. Di sininya. Kita makan tuh, masukin kunci, tarik ke bawah sini ya. Ya, tarik. Ini kita aduin ke bawah nih mukanya, ya. Udah diaduin ke bawah kita tuh. Tolong diperhatikan saudara, ya. Pukul, masuk, makan, tarik ke bawah, ambil rambutnya. Nih, tuh, tarik ke bawah sini. Nah, mukanya ini kita jedotin ke bawah, ya. Diperhatikan saudara, habis jedotin ke bawah kita makan lagi nih, ya. Kita tekuk badannya, ya. Itu tadi bagian dari contoh menangkis dan menyerang lawan. Ya, ya dari dalam ini, ya. Pukul. Misalkan ini dipukul begini ya, ditangkis sama lawannya. Tangkis, ini kita makan nih. Makan ini kita masuk nih. Ya, udah masuk tuh. Nah, ya diperhatikan. Ini kita ngukuk di sini ya. Kita karate ya. Ya, ini kita patahin nih. Tuh. Tuh. Oke. Ya. Diperhatikan sudah. Ya. Pukul secara lambat ya. Ya. Nah, ditangkis, apabila ditangkis. Nah, ini kita makan nih. Nih. Ya, kita makan, kita masukin. Ya, kita pacu di sini, ini kita ambil nih tuh lehernya. Kita ambil, kita bawa di sini. Nah, habis ini kita patahin nih. Nih. Udah kita patahin nih. Sama. Tuh. Oke, ya tolong diperhatikan, saudara. Ya. Pukul cepat. Tuh. Nah, ini pukulan tembak nih. Ya, pukulan tembak ini. Contoh, ya. Secara cepatnya, pukul. Nah, ini. Jadi, apabila musuh tersebut cepat ya menyerangnya, maka akan segera kita serang lebih cepat lagi ya. Secara pelannya ini, ya, pukul. Nah, ini kita hantam nih. Ininya dulu nih. Ini kita hantam. Ini tangannya kita bongkar dulu. Kita bongkar baru kita hantam. Kita hantam. Gitu. Udah kita hantam. Ini kita tarik bisa nih. Ya. Kita patahin di sini ya. Oke. Ya, diperhatikan saudara ya. Pukul. Ya. Tangkis. Nah, ini enak nih. Tuh. Ini kita kesini bisa, kita dorong. Dorong. Ya. Contoh ya. Contoh. Pukul. Masukin langsung. Kita masukin di sini. Nah, umpamanya ditangkis, tangkis dong. Nah, ini kan dari luar nangkisnya nih ya. Ini kita dorong habis nih. Tuh. Ini sikut kita taikin di jambutnya nih. Ya, diperhatikan saudara ya dari sini. Ya. Sini aja, tong. Pukul. Nah, ini kita buru-buru nih, kita upit tangan dia nih. Tuh. Kita upit, ya. Sini. Son dulu, son. Nah, ini kita adu di dadanya dia. Dadanya ini baru kita. Nah. Tuh, ya. Ya gampang ya. Coba pukul. Ya. Kita hantam di sininya, kita pegang, kita pukul. Nah, Umpamanya kalau tangan kita dia posisinya di atas nih, buru-buru dah tuh, kita lepit. Sono, jadi berat. Nah, kita lepit dah. Dari sini, dari sini. Ya, diperhatikan, saudara, ya, di sini. Oke, pukul. Kita ambil, ya, kita pukul. Nah, ini kalau pukul serangan kita ditangkis sama lawan, ya, ini buru-buru nih. Nih, tangan kita kan tadinya kan di bawah, ini buru-buru tuh. Kita gencet ya, kita gencet. Ini kaki tersebut masuk ke sini tuh. Nih, tuh, ya. Ini kita tuh. Oke, secara cepat pukul, tuh, ya, tuh. Ini, tuh, tuh. Oke, pukul dari samping, cepat. Nah, ini, ya, diperhatikan ini, tuh. Oke, ya, ini kita jedotin nih, ya, bangun. Diperhatikan, saudara, ini sekedar contoh ya, apabila kita dipukul lawan atau diserang lawan, cara nangkis dan serangan balik ini, ya, cara nangkis ya. Pukul, tuh. Ini kita ambil nih. Pukul, tuh. Ya. Kita makan nih. Udah kita makan tuh. Nih. Secara cepatnya ya. Pukul. Tuh. Tuh. Nih. Nih. Ya, saudara tolong diperhatikan ya. Ini adalah bela diri silat, pencak silat Betawi ya. Ya. Tema video ini ya, cara menangkis dan menyerang lawan ini ya. Kita di sini hanya ingin berbagi ya, berbagi dalam ajaran bela diri Betawi. Ya, contohnya dari pukulan ini ya, pukul. Nah, kita tangkis ya, kita tangkis, kita ambil, kita makan di sini ya, langsung ke sini bisa ya. Pukul bisa. Umpamanya ini kita meleset di sini, meleset saking kerasnya tangan ya. Contoh, ini tangannya berat nih dia nih. Pukul. Nah, ini meleset nih. Bilangin dong. Nah, kan nggak ada tuh. Ini masuk. Nah, misalkan dia ngeles nih, ngeles tuh. Nah, ini kita ambil lagi nih tuh. Playernya nih. Ya, player buru-buru deh nih. Buru-buru soalnya ini kosong di sini. Ya, langsung ke sini dulu dia. Makanya kita dempas begini biar supaya ini nggak masuk. Ya, coba contoh pukul tuh, ya. Tuh. Dempas. Tapi ini masuk nih ke sini. Nah, ini masuk tuh. Tuh, ngeles. Nah, tuh. Ya, diperhatikan saudara. Ya, pukul. Tuh, ya. Tuh. Ke sini bisa, ke sini bisa. Pukul, cepat. Tuh. Ya. Oke, saudara, saudari dimanapun Anda berada, ya, di video kali ini ya contoh cara menangkis lawan dan sekaligus menyerang lawan. Ya, mungkin itu saja di video kami yang bisa saya sampaikan. Ya, kurang lebihnya saya minta mohon maaf. Ya, bisa ketemu lagi di acara video kami yang selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.